Telo Iwan. Diffyg darpariaeth drwy gyfrwng y Gymraeg a chysylltiad gwael ar we. Dyna rai o'r gwendida yn y modd mae technoleg wybodaeth yn cael ei ddysgu yn ysgolion Cymru yn ôl adroddiad. Ond mae'r arolygaeth addysg estyn hefyd yn deud bod sgiliau cyfrifiadurol disgyblion cynradd yn dda neu'n rhagorol yn hanner ysgolion Cymru. Mwy rwan gan Elin Gwilym. A fan hyn, ydych chi'n gweld bod y grŵp yn ffilmio ffilmiau, ac yn y gornel acw, maen nhw'n gwneud gweithgarau mathemateg ymchwiliol efo'r orsaf dywydd. Fel hyn yn ôl o'r arbenigwyr y dyla pethau fod mewn ystafell ddosbarth. Pob un o'r disgyblion hefo'i beiriant tabled ei hun yn arbrofi hefo'r dechnoleg ddiweddaraf. Mae apps yna mathemateg ag sillafu chdi a pethau, ac ti'n gallu gwneud llyfrau allan o'r iPad ola. Dwi'n hoffi wneud iMovies a fideos ar efo, a dwi'n hoffi dysgu, dwi'n hoffi wneud lluniau ar efo. Dwi'n wneud celf a dwi'n wneud llun o blodyn, ac dwi'n lliwio fo hefo paent. Ac er gweitha'r tywydd braf tu allan, mae hi'n amlwg bod y disgyblion yma wrth i bodda yn yr ystafell ddosbarth efo pob math o gyfrifiaduron. A dyma yn ôl yr arbenigwyr ydy'r ffordd ymlaen. Bechgyn yn arbennig yn gwella i sgiliau darllen, gan ei bod nhw'n llawer fwy tebygol o droi at un o'r rhain yn hytrach. Dyn wedi ymweld â nifer o ysgolion ledled Cymru i asesu safon y dysgu. Yn hanner yr ysgolion roedd sgiliau plant yn dda neu'n rhagorol. Ond cysylltiad sâl gyda'r we yn tanseilio gallu'r rhai ysgolion i ddysgu'r sgiliau yma. Mae'r adroddiad hefyd yn dweud nad oes digon o offer addysgol cyfrwng Cymraeg ar gael, a hynny'n rhoi'r argraff i ddisgyblion nad ydy'r Gymraeg yn berthnasol mewn technoleg wybodaeth. Mae pethau wedi symud ymlaen gryn dipyn ers dyddiau'r bwrdd du. Ond yn ôl yr arolygwyr mae angen gwthio'r ffiniau ymhellach. Ond yn rhwystyr i hynny meddan nhw, mae cysylltiad gwael i'r we mewn sawl ysgol yng Nghymru. Yr unig beth allai i ddweud yn bendant yw bod sefyllfa yn mynd i gael ei drawsnewid yn fuan iawn, achos i ni fel cwmni mewn partneriaeth gyda Llywodraeth Cymru, a hefyd yn fasnachol yn annibynnol o'r Llywodraeth, ar hyn o bryd yn adeiladu is-adeiledd ffibr newydd i Gymru gyfan. Yn ôl estyn, mae ysgol gynradd Llanrug ar faes y gad. Mae'r ysgol wedi gweithio'n agos efo cwmni Apple ac wedi casglu'r offer dros gyfnod o flynyddoedd. Mae nhw'n math o beiriant sydd yn pontio'r agendor rhwng y rhai mwyaf talentog yn eu mis nhw i'r rheini sy'n isio cefnogaeth anghenion dysgu arbenigol. Felly mae o'n declyn hyblyg i bawb o bob oedran mewn gwirionedd. Ond wrth gwrs, nid pob ysgol sydd hefo'r un adnodda. Nôl yn Llanrug, roedd y plant wedi gwneud ffilm, wedi animeiddio, creu straeon a gwaith celf, a dim pensel na phapur i'w weld yn agos. Y nod yn ôl estyn di sicrhau fod pob disgybl yn cael yr un cyfle. Adroddiad Elin Gwilym yn fyna, wel mi gan i holi awdur yr adroddiad rwan, Maldwyn Price, un o arolygwyr estyn. Diolch am ddod ata ni, Mr Price. Oedden ni'n gweld arfer dda yn fanna yn Llanrug, a mae'r adroddiad yn deud bod sgiliau plant yn dda neu'n rhagorol yn hanner ysgolion Cymru. Ond beth am yr hanner arall felly? Mae'r hanner arall diw'r ystod o sgiliau mae di'n ei weld yn yr ysgolion gorau ddim ar gael yn y gweddill. Yn gyffredinol mae'r sgiliau cyfathrebu o ran defnyddio prosesu'r geiriau, pecynnau cyflwyno ag ati, eitha cadarn ar draws Cymru. Ond mae yna elfennau wedyn fel trin gwybodaeth, trin data a gwaith ar modelu yn gwneud teileni ag ati. Mae'r ochr yna sydd yn dioddau ar hyn o bryd. O ran cysylltiad rhyngrwyd, mae'n chydig o loteri cod post os liciwch chi yn dydi o ran cysylltiad ar we. A'r ysgolion gwledig sydd yn dioddau weitha? Mae'r ysgolion gwledig yn sicr yn dioddau, ond mae hefyd enghreifftiau ysgolion trefol yn dioddau hefyd. Ond i ni ffodus fan hyn yng Nghymru, mae yna weledigaeth gadarn iawn gan y Llywodraeth, ac maen nhw'n gwario bron i 20 miliwn o bunnau ar rwydwaith drwy Gymru, fel bod yr ysgolion cynradd ag uwchradd yn elwa. Wedyn gobeithio fydd pob ysgol ar un cyfleusterau, ar un cyfleoedd wedyn i'r plant gael defnyddio'r offer a gwneud hynny fel maen nhw eisiau, pryd maen nhw eisiau. Roedden ni'n clywed yn yr adroddiad am y diffyg meddalwedd yn y Gymraeg yn benodol. Faint o broblem ydy hynny? Wel, mae yna ddwy ochr i hyn. Ar y peiriannau sydd gynnon ni'n barod yn yr ysgolion yr hen gyfrifiaduron arferol fel petai, beth i ni wedi ganfod fod na feddalwedd, fydd bwrdd yr iaith yn flaengar yn cael office ag ati trwy gyfrwng Gymraeg a
ffactor Windows hefyd. Ond yn anffodus, dyw'r ysgolion ddim yn defnyddio'r rhain. Ar ochr arall wedyn, yw bod yr apps diweddara sydd ar y tabledi prin iawn yw'r enghreifftiau o heini ar gael trwy gyfrwng y Gymraeg. Wrth gwrs mae hynny wedyn yn creu y gofid fod y disgyblion yn meddwl mae rhywbeth Saesnig yn unig yw'r technoleg. Mr Price, diolch yn fawr am eich amser heno. Croeso.